All right. Okay, here we go. The mic is on now. And I don't think. I feel like this is have a hard time breaking this. All right, here we go. Oof. Mhm. Battery ran out. Hmm. Hmm. The evidence right now show that it cannot break 20. It tries. Like it tried to break 20 here. Cannot do it. Cannot do it. The only thing left is that if the price cannot come down below the 25 again, it is likely to be a reject to the upside here.
Hmm. I'm waiting to see if the price can drop below 25 right here, 25, 26. If it can drop below that, then all is good. If it cannot, then it's not gonna go down at all. Right now is basically a no trading zone right here. No trading zone means that it is not a good idea to actually trade on any direction because either the stop loss or the direction is unclear. I really want to see the reaction here at 25. It should come down to 25 first, but if it does go up above 30, then it's gonna go all the way up right now. Alrighty. Let's see the reaction here, right here. Closer to 25 right now. It just cannot break 30. That's all we know. That's all we know. Here we go. It's coming closer to 30 now. Right now, it's coming closer to 30. Let's see the reaction here. This is going to be the decision time. Right now, will it break to 25 or will it just... Oh, that's what I'm talking about. Yep, it break below 25 right now. Yep, and it's breaking hard right here. That is the change in the hour at 9:30. Let's see it. Let's see it. Is it gonna drop some more right now? Or is it gonna pull it back up? Right here is the decision time right now. It's actually breaking below 25 right now. Here we go. I wanted it to get out of this consolidation. Whether it go up or go down, I don't care. We're just gonna follow the trend, but it need to get out of this consolidation.
That's my only concern is getting out of this consolidation. I'm actually more biased towards going short right now. I'm biased towards more towards going short right now, but at the same time, I am not gonna be too eager to giving a signal to actually go short here and risk taking a trade when the direction is still quite unclear. I mean, you will get an early position, sure, but it will come with the risk of not not knowing the direction. So I rather that I know the direction and then I'll try to find the risk reward that works instead of do a guessing game. I mean, that's that kind of my preferred play. Okay, here we go. It's about to break 20 now. Yay. Here we go. Oh, God, man. Ah. It's not choosing a direction at all right now. Just kind of up and down, not choosing direction. But I think it's starting to. Okay. Oh no. Oh boy. Oh wow. Cannot pass 20 right here, and it just choose to go to the upside right now. It cannot go below 20, and it choose to go to the upside right now. Good day, guys. Good day. Good day. Good day. Wow. It's move like 1 minute, move like 1,000 points here. Forget it. Forget it. It moved like 1,000 points per minute right now. I don't even want to trade in this kind of condition. It's just so wild. That's the only word I can tell you. It's really wild right now. The swing is insane. Like touch 30, touch 4, like touch 20, touch 30, and then just swing wildly right now. I actually was more biased towards selling before, and now it jumped up like 1,000 points. The swing is like 1,000 points a minute right now. So I'm not too sure what's going on. Like, to be honest, I'm not too sure what's going on here. Yeah, rather not. How's it going? How's it going? Wow. It Here's the thing, it is doing like 1,000 points a minute right now. That 1 minute candle there, that just up like 1,000 points. Unbelievable. Not too sure how I'm gonna be playing this right now.
if we playing consolidation, we could actually sell right around here, around like 35, 36, hoping for consolidation that's gonna continue. But damn, that's a huge, huge break. Oof, just consolidating. How's everybody doing? How's everybody doing right now? Price spike up right now. Wow. Yep, the price is just spiking up right now. I actually thought it's not gonna go up. Thought it's gonna go down right now, and it just keep going up. Amazing. Would you look at that? This is a complete sideways trend, and a day like today, I don't think it's such a good idea to actually playing the retest play. And you should be playing on the mean reversal trade. Man. Not too sure how I would play this right now. Right now, all I know it is consolidating. The price has not chosen the direction clearly. So you could try to play a mean reversal trade by selling at like 35, 36 right around here, and then you get a nice like 500 to 1,000 points. But is that really something that you should be playing today, given how widely it swings right now? Still skeptical about it. Whether I should be selling here. How you guys doing? How you guys doing right now? How's everybody? Did you guys trade it today? Oh, why is it so shaky right now? Whoa, it's getting really hot. You know what? I'm gonna switch it over. Okay. For some reason, my phone getting really hot back there, so I am going to switch my. I'm just gonna switch my phone right now. Alrighty. It's not breaking out. It's not really coming down either. At this point, I am thinking that we're gonna be selling at around 35 and then probably gonna be scalping it and have a stop loss no more than like 40. I think that's gonna be my play right now. Doesn't look like it want to go up. Doesn't mean it want to go down either.
How you doing? How you doing? I'm waiting for the drop below 25 right now. Let's see if there is going to be a drop right here. I mean, if it does drop below 25, it's going to go all the way down. But if it doesn't, then it definitely going to keep going higher. A good selling point right now because it's so consolidating. I think the stop loss is going to be like around. I mean, the price to enter sell position going to be at around like 35, 36, somewhere around there. That's going to be a good selling position. It's not going anywhere. I get swept out so many times today. Unbelievable. Okay. Oops. Here we go. Let's see. 25. Is it going to choose? I think today is the day that it will have to choose its directions. Whether it go down or go up, it has to choose one way or the other. Here we go. Come on. It's not going down. Definitely not going down. That's buying pressure for sure at this 44.20. That's a lot of buying pressure for sure. I just don't know if there's enough buying pressure to meet the demand. But man, the consolidating is real today. It already went down to like 44.10 and then just come all the way up right now. If it can just go down all the way right now, it will be really, really good selling position if we enter it right here. But it is not going. Right now, so how's everybody doing? Right now, I am debating whether to play a long, whether to play a shot or not. I don't think it has enough strength to go long today, just because of the beginning of the day. It doesn't have the strength to breaking to the upside, but at the same time, it doesn't have the strength to break down below 44.20 either. That's the problem. I mean, that's the only problem. I want the price to actually go down below 44.20. Right now, it's not choosing direction at all. At all. So we'll wait. How's everybody's trading today? How's everybody been trading today? Because to be honest, my oh, 1 second. There we go. I was wondering why it's so. All right. So if it cannot break below 44.25, especially if it cannot break below 44.20, then all bets are off that I'm thinking is going down. But right now, it's clear consolidation right here. And I don't trade consolidation because it's quite unpredictable. And the consolidation growth anywhere from like 44.15 up to 44.40. The more tighter the consolidation would be at around 44.20 and 44.35, 36, somewhere around here. So this is the consolidation within the consolidation. I'm waiting for it to break one way or the other, then we're just gonna follow it. Whichever way it broke, we're gonna follow the trend.
มาแล้วค่ะเป็นไงบ้างคะเจ้าหญิงยุ้ย Looks like it's going to break to the upside. Let's see if it's going to be a real break this time. Let's see it. Let's see if it's going to be a real break this time. Because if it don't, it's going to fall back down again. We're going to wait for the finish of this candle. Let's see. In another 40 seconds here. Let's see if it's going to be breaking. So far right now, it looks like it hit the resistance and it's about to come down right now. I mean, it's almost finished the 10 o'clock mark. And I don't know if we're gonna go long here. Oof, the spike is spiking hard. Okay, we start to see the breaking out. Let's see if it can actually go up beyond this. We are breaking out right now. We're breaking out to the upside right now. Let's see if we can actually go up above 44, 44.40 right here. This is the 44.40. Let's see if we can break out from this. We're not. We're not. We're not breaking out from this at all. We're still coming down, back down to the low. If it come down to the low again in the next candle, especially in the next 12 minutes, I'm thinking that we're gonna see another red, and possibly we're gonna see the red that is going down right now. Man, ไม่บายไม่เซลไม่ทำอะไรทั้งนั้นดูดูการเลือกทางของมันก่อนตอนเนี้ยมันเลือกทางไหนพี่ไปทางนั้นอะตอนนี้มันเหมือนมันจะมองขึ้นนะ so I'm thinking that it's about to go up right now, but at first it just have to prove to me that it can break out beyond 44.40, which if it couldn't, then I'm definitely gonna be waiting for it to pull back down and then we're gonna go for a short selling. Right now it's already breaking out. Might as well go up right now. มันเหมือนเลือกหนูค่ะ จัดไปเลือกทางละ40ขึ้นมาแตะ40ละ So it's finally starting to look like it chooses a direction. It's break out from the resistance here, breaking to hit 44.40. That's going to be a second resistance here that will tell us clearly if it want to go up or go down. Oh, don't tell me. Don't tell me. It go up to hit 44.40 and then coming all the way back down. That's a huge 500 point move in a single minute. Oh man. Yeah, if you do play nowadays, put your stop loss. I mean, not put your stop loss. Make sure you have a stop loss that is at least 1,000 point, and I'm not suggesting to do that in a consolidation play. Look at that. It's fall down all the way down now. It's fall all the way down now, right now. So it's still not choosing a direction. And let's see if it's gonna go down this time, go through the 44.40. I mean 44.20. Or we would bounce up. I highly doubt that we're gonna see it bounce up, but you never know.
Here we go. I want to see this one going down below 44.30. If it can go down below 44.30, then we're gonna be retesting that 44.20 again, and possibly in the next candle here. Oh. Hmm. Hey, how you doing? How's everybody doing today? Gonna be honest with you guys out here today. Today is a consolidating day, and even with the big news unemployment claim, I still don't see it choosing its direction right now. Even though everything kind of pointed out that we should be playing on the short side. Hmm. Let me just double check that Forex Factory again. Maybe it will reset and tell us the different numbers. Nope, the number is green, so it still should be coming down. So the fundamental supported that it should come down. However, the price just kind of stabilized. It came down at first and then just kind of stabilized right now. I want it to finish leaving a topping tail in the next 7 minutes here. If it can finish coming down to like 44.30, especially if it comes down all the way to 44.20, I'll be more at ease to hold it and wait for the drop beyond that. So let's see. Yeah, it's not doing anything. Sorry, I'm getting really sleepy. I just have a big meal before coming here. เพิ่งกินอิ่มๆไปนะตอนนี้รู้สึกง่วงมากเลยคือหลังไม่รู้ใครเป็นป่ะเวลาหลังจากกินอิ่มแล้วแบบว่าง่วงมากคือแบบเออแล้วก็ดันแบบโอ้โหประชุมอย่างยาวเลยวันนี้ตั้งแต่แบบประมาณบ่ายหนึ่งนะลากมาจนถึงประมาณสัก6 โมงครึ่งเพราะว่าประชุมวันแรกของปีไงเนื้อหาเยอะมากแล้วเสร็จแล้วทีนี้เอ่อ พอมันลากยาวมาถึงตอนเนี่ย1 ทุ่มยังมีคุยต่ออีกกว่าจะได้กินข้าว2 ทุ่มเสร็จครึ่งชั่วโมงรีบกินรีบมาไลฟ์นี่ตอน3 ทุ่มไลฟ์ได้แบตตัวนี้หมดโอ้โหเลย TikTok นี่รอนานเลยรอไปประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าจะแบบชาร์จแบตพอได้พอชาร์จพอได้ปุ๊บโอ้โหแบตร้อนอีกโอ้โหเดี๋ยวแบตก็บวมเลยแบบวันนี้ แล้วพอมาดูว่าจะเข้าออเดอร์มาดูแล้วแบบอึ้งเลยว่าโอ้โหวันนี้ออเดอร์เป็นอย่างนี้อ่ะเนี่ยคือขึ้นลงแล้วก็ไอ้ดูออเดอร์ที่แบบซื้อคาทิ้งไว้เพราะว่าไม่ได้มีเวลาดูนะก็เสียไปอีก200 เหรียญเลยแบบสุดจริงวันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอจังหวะเดี๋ยวเราจะเข้าเทรดกันที่แถวๆนี้แหละที่ประมาณสัก35เล่นเซล รออีก4 นาทีเดี๋ยวมันเปลี่ยนชั่วโมงแต่ตอนนี้หาไม่หยุดเลยเดี๋ยวไปหาน้ำเย็นๆกินหน่อยดีกว่าไม่ไหวละ so right now I gotta go get some thing to drink but right now I'm thinking that
the price should come down. If it can come down in the next 4 minutes here, leaving, oops, sorry, leaving bottoming, like topping tail here and come down, making this like a shooting star, um then it is likely that it will break down below 25, and then we're going to be seeing the price going down, and actually fundamentals actually support to the downside. So I'm thinking of playing short selling, but I'm not going to do it right now because we don't really know the risk, the reward, how much you can get, and it just doesn't seem like it's has a 100% probability that it will come down right away. So I am going to just sit back, relax, and let it do its own thing right now. Wow. Yep. So right now, I don't think that the price is actually going up or down right now at all. The price not choosing its direction. We should not be placing our order at all right here. And to tell you the truth, if this is going to be the 2 hours that we are not seeing any action, I'm definitely not going to be playing. If this were the case, I think the next candle should be green if we're going to play to the upside. If not, I'm not doing anything right now. I'm not going to touch anything right now. Yeah, it doesn't seem like it wants to do anything at this point. Okay, I'm starting to see a little bit of speed line here. Hopefully it's not coming down, breaking this, because then we're gonna be waiting another sideways action. Oh, it's coming down. My God. Okay. One more candle. One more minute. 30 seconds. See the reaction here in the next minute candle. Fundamental set down. The price consolidating. And there is a little bit of bottoming tail, which suggests the price gonna go up. So don't know, don't really know right now. I could not exactly tell where it will go. And here's the 10 minute 10 o'clock mark right now. Here's the 10 o'clock mark. Let's see if it's gonna come down some more right here. If it can come down, breaking below 20, that's when we will hold for like for the direction and see if we can actually joining in the next few minutes here. But if it cannot break below 20, actually break below 30 right here, because this seems like a nice support line. If it cannot break below 30 right here, then it is definitely going to be going up some more. So let's wait for it to see if the price will actually breaking down or going up from here. And the price moved really quick right now. 1 minute it moved like what, almost like 500 points. So be aware of that and adjust your lot size accordingly, because I don't want to see a lot of people get hurt from like just 1 minute get a stop out for like $1,000. Could happen. I mean, it doesn't look like it had it gonna be swinging any less than this right now. It just swing like 1,000 point each time. Unreal, unreal. Okay, it doesn't seem like it can break down below 44.30. So, oh, here we go.
Here we go. Actually, this would be a good idea. If the price cannot break down below 44.30, we could sell it right here. No, I don't dare. I don't have enough information for me to actually place a sell order right now. I'm basically just rooting for it at this moment. At this point, I'm just rooting for it to that it will work out to the downside, but I don't have a slightest idea of what it will happen in the next few minutes here. Oh, look at that. It just jump up. Man. Yeah, to be honest, right now, I have no idea what it's gonna do. I have no idea. I'm more biased that it's gonna go down because today it has been coming down, but it just could just as well reverse up in this New York session. Oh, for goodness sake. Just do something. If it break, it break. If it does not, it does not. Come on. Come on, man. If break, just break, man. Break. ครับแบบครับแย่มากครับวันนี้ไม่ไปไหนไงสายถือรันเทนเอาจริงไม่ต้องรันเทนหรอกถ้าเกิดว่าไม่ใช่แบบมาทิเกลหลัก200-300จุดอะวันนี้ก็โดนลากแย่เหมือนกันอะเล่นยากเดาทางไม่ถูกจริงตอนนี้มองขึ้นแล้วนะตอนนี้เริ่มมองขึ้นแล้วนะเพราะว่าสปีดไลน์ตัวนี้มันไม่สามารถเบรกได้แถมมันเริ่มที่จะแบบยืนเหนือเส้นคาร์เนลแล้ว แต่ถ้าเกิดมันเบรกลงต่ำกว่า30ได้อีกรอบนึงแล้วก็เบรกลงไปจริงๆแบบยืนอยู่ใต้เส้นเทอร์เนลประมาณสัก4-5แคนเดิลนี่ก็คือมองลงแล้วนะต่อให้ไม่มองไปทางไหนทั้งนั้นเลยตอนนี้ไม่มองขึ้นไม่มองลงไม่มองซ้ายมองขวาไม่มองหน้ามองหลังไม่มองอะไรเลยตอนนี้คือ ใครอยากสกอลในโซนเนี้ยก็ได้อยู่นะเมื่อกี้นี้ถ้าเกิดสมมติเซลล์38ลงมาแบบ28นี่ก็ได้1,000 จุดนะหรืออยากสกอลทีละ500 จุดอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะเอาก็พูดกันตรงๆเลยก็ได้นะแบบได้ทีละร้อยเท่าไหร่500 จุด700 จุดอะไรอย่างเงี้ย So on a day like today that the price does not go anywhere, person who do like trend runner or um, retest trader, anything that is had to do with like choosing a side, which way it will go, will usually lose money in this kind of market because the market doesn't choose a direction, but the swing is wide enough to actually make some money, like have people make some money. So for example, if you actually sell it on the mean reversal trade at around 38, well, you're gonna run the risk of like it's not coming down, it's just gonna go all the way up. But you can see that I drew in the range here in this yellow line. If the price is actually going up to right here at maximum, it will eventually just come back down because the nature of today's charts is not having any volume enough to actually prop itself up to going either up or down. So with that, it's very likely that the price will just gonna be consolidating here. All right, now the price is actually going up right now. So from like 34 right here, up like 500 points. But let's just see if it can actually break. If it's not, it's just gonna come down again and again and again. That's the way things goes. That's the way it goes right now. Unbelievable. I believe that if the price can
break one way or the other. I don't care which. Right now, it seems like it's going to be breaking to the upside. But as you can see here, it tried to break to the upside before, and then fall all the way down. Right now, the second time, I'm not too sure if it's going to go up right now. Right. Come on. Third time the charm, choose the direction, and then we can actually select to go long right here. Yes, no, maybe. Nope, denial. I don't know how long I'm going to be able to withstand this consolidation ย่อ B ไป4,500โลดไม่รู้เหมือนกันเอาจริงนะพี่ไม่รู้เหมือนกันพี่มองว่าแบบมันยังไม่เลือกทางอีกอะอ่ายังไม่เลือกทาง doesn't seem like it wants to go down or it wants to go up right now. It just stay there. Some reason it just stay there right now. And it's coming back down. Don't I wouldn't sell right here because the potential that it's gonna go higher is a lot, and it has almost infinite potential to go all the way up, maybe 4450, maybe even 4500. Who knows? And I don't want to take that risk. Okay. Right now it's starting to choose direction. Looks like it's about to choose that it's going to go up. Let's see if this pullback here can actually come down to 44.32. Because if it cannot come down to 44.32, then we still don't have the actual pullback that we can enter the trade for and have a nice risk reward before we actually uh, put in the order. Okay. Oh, here we go. All right, here we go. I think it's choose the direction right now. Breaking 4440 and about to head to 4450. This could be it. Wow. All the way up right now. So we see an earlier spike before, and then we see that the support trend line cannot break through, and the prices keep on spiking up right now. Here's the pullback. Let's see if it's gonna break above 4450 right here. So here's what I want to tell about the fundamental. So fundamental today, the number is green on the unemployment claim, which is good, and a lot of people are thinking the same thing that hey, if the
numbers is good on the news, that means US is strong. There should be a drop in gold prices, and that's what we all thought as well. However, when the price of gold either up or down, it really depends on the demand and supply of people who want the gold in reality or not. And that doesn't mean that when the price is bad, the gold will go up. When the economy is really good, it's doing well, that doesn't mean that gold will actually go down. It can have a similar correlation from time to time, but you cannot just look at that and say it will do that all the time. And today is one of those examples that, yeah, the number is good. It has been trending down. Everything looks like it will actually going down according to the structure. However, structure can always be broken, and right now it just broke above 44.40, which means that all bets are off. It's very likely that it's going to keep going up higher. So all we can do is wait for the pullback. Now that it's choosing the direction, wait for the pullback and then buying it up. So let's see. Let's see if we can actually have that opportunity to get in on the action here. I'm waiting for around like 44.40 around there. If the price cannot break below 44.40, then it's very likely to go up. หนูบี29มาเก็บ50มันจะถึงไหมคะเนี่ยไม่มั่นใจค่ะเพราะว่ามีคนหลายคนที่แบบพร้อมขายที่ราคา50เนาะแล้วตอนนี้มันทิ้งตัวลงมาแล้วด้วยเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าถ้าใครตั้ง50นะเอาจริงนะ4849เนี่ยน่าจะเล่นน่าจะเก็บได้แล้วนะ will you buy I am thinking right now that we should go for a long position buy at around like 44.35 at the breakout here so it could be retest breakout 44.35 or we are going to be taking an early trade at around 44.40 นะครับก็มองว่าเดี๋ยวมันน่าจะดรอปลงมาได้ถึง4430นะ44หรือ4435เนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าราคามันแบบมันขึ้นแรงมันก็อาจจะลงมาแค่4444414440แล้วก็ดิ่งขึ้นไปเลยหรือนี่45นี่ก็ดิ่งขึ้นไปแล้วเนี่ยก็จะเกินไปนะก็จะเกินไปตอนนี้รอฮะตอนนี้รออย่างเดียวมันเลือกทางเรียบร้อยแล้วนี่คือสิ่งที่เรารอแล้วเรารอมันเลือกทางเรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็เหลือว่าเราจะเข้าออเดอร์ตรงไหนแค่นั้นเอง I will be waiting for a buy right now. Yeah, I'll definitely be waiting for a buy. I won't be too aggressive and said like, hey, let's buy and break out at the 44.50. That's a little too aggressive. It could work out if it is on the breakout and you got playing a breakout trade where it's consolidating, but the price just starting to break, so you playing on a breakout trade. That's reasonable. However, I think that right now we should wait for the pullbacks and then buying it up at around 44.35. Hopefully not 44.40. That would be too early. Okay, note to self: don't eat before coming to go on the live session here. I'm getting really sleepy right now. คือบอกตรงๆเพิ่งกินอิ่มมาจัดๆเนี่ยโอ้โหมานั่งอยู่ตรงนี้นี่คือง่วงมากเลย
ง่วงแบบโอ้ my god ดีดขึ้นมาแล้วกี่จุดเนี่ย1,000 จุดภายใน3 นาทีป่ะเนี่ยจาก44ขึ้นไป5จะ54แล้วขึ้นไป53ว้าว unbelievable โอเค วันนี้หนูบวก3,700เองขายหมูเป็นว่าเล่นโอ้ยขายหมูดีแล้ววันเนี้ยคือพี่บอกเลยว่าวันนี้นี่เล่นงงอยู่นะว่าตลาดมันจะเลือกทางไหนเพราะว่าตอนเช้ามันทิ้งตัวลงมาแล้วตอนเย็นมันก็ดูเหมือนจะทิ้งตัวลงมาแต่มันพอมันทิ้งปลายไส้ปุ๊บนี่มองขึ้นเลยอะตอนเนี้ยแล้วก็ไม่กล้าที่จะเล่นบายตอนมันแบบใกล้ๆ4 ทุ่มนะเอาจริงเล่นบายตอนนั้นมันก็กระไรอยู่ ก็โหดเอาเรื่องอยู่นะถ้าจะให้บายตอนนั้นน่ะแต่ถ้าเกิดบายตรงนั้นตอน4 ทุ่มนี่คือได้มา2,000 จุดแล้วนะที่บายที่30นะโหแต่เวลาวันนี้ช่วงนี้มันดีดแบบนี่ดูจาก2020 นาทีได้2,000 จุด20 นาที2,000 จุดว้าว I have no idea พอดูรูปบวกมาเกือบ100%แล้วครับพี่วินรู้สึกแบบสบายใจมากตอนนี้เยี่ยมมากเลยค่ะผมเก่งมากไปไปไป แต่คำถามคือตอนเนี้ยจะเล่นเด้งบายไหมจะเล่นแบบย่อบายไหมตอนนี้นะคำถามตอนนี้เลยคือจะเล่นย่อบายไหมเพราะว่าถ้าเกิดว่าจะเล่นเนี่ยจุดย่อบายมันก็คือจะแถวๆนี้แหละ45 ถึง 40 so right now I am looking on a potential buy position at around 44.40 again is that level again so um I'll wait for oh wow what with the spike right there ah don't tell me it hit 44.50 and then come down all the way that would be unbelievable whoa if it break 44.45 very likely that it's gonna come down all the way to 44.35 and then we can actually place our long position here I don't think it will reach 44.35. I don't think it will even break 44.40. Let me just draw this line here for the EMA 15. Here we go. Now let's wait for it to actually break down below 44.47. Looks like it could do it. Oh man. I want to place a buy order right now.
Here we go. Here's the drop. Man, again? I mean, if the next couple candle cannot break 45, I'm actually tempted to actually buying right here. I'm tempted. And giving out the signal too. Around like break of 44.50. Break to the upside. Keep going up some more because this is just a pullback on the biggest time frame, which is basically daily. Come on. Yeah, to be honest, I have no idea what to play here. I'm thinking that it could come down some more, possibly down to like 44.35 before we actually took a long trade. But it need to one, be in line with this speed line right here, and two, that it did not stay below this. So once it, even if it does break, if the next couple 2 or 3 candles is under the bridge here, under the speed line here, then it will still likely to turn around. I mean, going to the downside some more, not turn around to the buying side. โอเคเดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึงช่วงนี้เข้าห้องน้ำบ่อยมากไม่รู้เป็นไร Okay. Will you buy? Will I buy? Will I do anything? I'm not going to do any single thing right now. I'm basically just waiting for everything to show up clearly. If it doesn't show up obviously where I want to go, I'm not gonna be playing. Right now, it's starting to show that it's choose its direction, so it's starting to become more towards bias towards going long. But I want to see some more evidence, some more confirmation that I could place a long position right now. And that's gonna happen in the next half hour here. It already showed me that it's breaking out to the upside. So 5 more minutes. Let's see 5 more minutes if it's gonna come down and then stabilize. Cannot have the enough momentum to break down below 35, then I'm definitely gonna be buying it up. รอ B ใช่ไหมคะใช่ค่ะเดี๋ยวรอ B นะที่ราคาประมาณสัก35นี่แหละพี่ว่ากำลังดีเพราะว่า35เนี่ยมันจะมาชนตัวของเส้น Tunnel พี่พอดีแล้วก็มาชนเส้นตัวนี้ที่ไม่น่าเบรกแต่ถ้าเกิดมันเบรกพี่ก็พร้อมสวิชนะคะเป็นเล่นเซลล์นะแต่ตอนนี้มันต้องลงมาอีกเป็นพันจุดเลยช็อตเนี้ยมันต้องลงมาอีกเป็นพันจุดเลยเพิ่งถามว่าแบบเมื่อกี้นี้ใครกล้าเล่นเซลล์ที่4450ก็ได้นะก็ได้นะเอาจริง
ช่วงนี้คือมันดิปเลตจ๋าเลยเหวี่ยงทีนาทีละ 1,000 จุดไม่เลือกทางด้วยสิสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะฮะ so how are you guys doing right now how are you guys doing เฮ้ยพี่ตั๊กขับมาดูด้วยเหรอฮะอ่าหนูกด S50ไม่ทันค่ะลุ้น TP ไม้50อยู่คือตอนนี้น่ะพี่พี่ไม่มองว่ามันจะขึ้นได้หลังจากที่มันกดลงมาแรงนะถ้าเกิดว่าเนี่ยมันเด้งที่ DZV โซน1เนี่ยพี่มองว่ามันเริ่มจะเป็นไซด์เวย์แล้วซึ่งถ้าเกิดเป็นไซด์เวย์อย่างเงี้ยเดี๋ยวรออีกครึ่งชั่วโมงถ้าเกิดไม่มีออเดอร์คือวันนี้พี่ก็ไม่มีออเดอร์นะ get TP 3 รอบแล้วต้องหยุดไม่ใช่ไหมควรค่ะควรหยุดแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเกิดความโลภแล้วจะคืนเงินให้กับตลาดอันนี้เตือนไว้เลยว่าถ้าเกิดว่าเรา TP เกิน3 รอบเนี่ยเราควรที่จะหยุดละเพราะมันไม่ใช่ว่าเราอาจจะไม่ได้เงินเพิ่มนะแต่เราจะเริ่มฮึกเหิมเริ่มรู้สึกมั่นใจเริ่มรู้สึกแบบเราเป็นเจ้าตลาดและเราจะสามารถชนะได้ตลอด ซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันเหมือนเหรียญหัวก้อยที่ถ้าเกิดมันออกหัวเยอะๆเราจะพนันเราจะเบ็ตต่อเปล่าว่าไอการทอยข้างหน้ามันเป็นหัวฟังดีๆนะสมมุติว่าเนี่ยสมมุติว่าเรามีเหรียญหัวก้อยเนี่ยแล้วเราทอยได้หัว5 ครั้งแล้วเราจะกล้าบอกไหมว่าครั้งต่อไปมันจะออกหัวและนั่นคือการเทรด การเทรดอะอยากให้คิดเป็นอย่างนี้เลยว่าถ้าตอนไหนเราชนะเยอะๆอย่าคิดว่าเดี๋ยวมันจะชนะอีกให้คิดว่าเฮ้ยเราได้หัวเยอะแล้วเก็บเถอะเพราะว่าครั้งต่อไปอะเราอาจจะเปิดพอร์ตเดโมหรือเล่นในเดโมหรืออะไรก็ได้นะครั้งต่อไปอะมันอาจจะออกก้อยคราวนี้หลายคนก็จะมาบอกว่าเฮ้ยแล้วถ้าอย่างนี้กลับกันล่ะเราออกก้อยหลายๆครั้งมันก็น่าจะออกหัวใช่ป่ะใช่แต่อย่าดับเบิลดาวเพราะว่าเวลาเราออกก้อยหลายๆครั้งอะครั้งต่อไปที่เราเทรดการเทรดมันไม่ได้เหมือนแค่เล่นหัวก้อยไงครั้งต่อไปที่เราเทรดอะเราจะเทรดตามเกมหรือเราจะเทรดเพื่อที่จะเอาเงินคืนเพราะถ้าเกิดว่าเราพยายามเทรดเพื่อที่จะเอาเงินคืนเมื่อไหร่อะเราจะไม่ค่อยตามเกมเท่าไหร่และพอเราเหมือนกับว่าเฮ้ยนึกว่าจะตามเกมได้แต่เราจะเฮ้ยเดี๋ยวเทคกำไรก่อนหรือเฮ้ยมันจะเป็นอย่างนี้เราเสียไปเยอะแล้วเราเสียอีกไม้หนึ่งไม่ได้มันจะมีสภาวะจิตใจตัวนี้เข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวเนี้ยมันเป็นจุดสำคัญเลยว่าถ้าเราได้เยอะๆเราได้บ่อยหยุดก่อนตั้งสติว่ามันหัวก้อยนะและถ้าเกิดว่าเสียบ่อยๆก็ต้องตั้งสติแล้วบอกว่าเราไม่เอาคืนนะ เราบริจาคตลาดไปเลยวันนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยได้มากเสียมากหยุดทั้งคู่นะมันไม่ใช่ว่าเราจะไม่ได้เพิ่มแต่เราควรที่จะกลับมาแล้วบอกว่าเราขอเล่นตามเกมเนาะเออเราขอหยุดแค่นี้เพื่อเล่นตามเกมอย่างวันนี้ก็อยากเล่นตามเกมตรงที่ว่าไม่อยากเทรดสักเท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้เห็นว่ามันสามารถตามเกมได้วันเนี้ยนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าจะให้ตามเกมจริงๆเลยคือมันต้องเบรกแบบเนี้ยตั้งแต่ต้นชั่วโมงประมาณชั่วโมงที่9ชั่วโมงที่10แล้วที่มันเลือกทางอยู่ชัดเจนอะแต่ตอนเนี้ยมันเพิ่งเริ่มเลือกว่ามันจะเป็นขาขึ้นซึ่งมันมันหมดเวลาละมันหมดเวลาละ so I was saying that that is my student asking me วอลลุ่มหมดใช่ that that's my student actually asking me like hey if I why taking like should I stop right now because I have like 3 TP orders already
like 3 order that hits TP, which means I'm gaining quite a bit of money today. Should I stop? I would say yes, yes, you should, because imagine this. Every trade is almost 50-50 outcome. I mean, might have a slightly better win rate than a 50-50, but it's still going to come out almost exact 50-50 as well, whatever outcome that might be. So imagine this. If you know that the coin is 50-50, it already went head like 3 times, 5 times, have like a string of head. Will you still betting that the next toss will be head? That's really important, because if you don't think that the next toss could be head, will you place money on it? You would not. So you would just take that money and thank God that it have 3 heads in a row, that it went in one direction. But you wouldn't try to, hey, let's see if it's gonna be head again. Let's see if it's gonna be head again, and more and more and more. Then you will be likely to hit that losses. So you don't want to do that. Now, the question becomes, what about in reverse? Let's say I have like a string of tail that I'm losing money. Am I still can I still bet that it will likely to be ahead in the next one? Well, in trading, that's a different story. If it's just a coin toss, yes, you could do that. But in trading, it's different. The reason why it's different is because I want you, after 3 tails, after you losing 3 trades, I want you to stop. Because yes, in terms of theory, if you have 3 tails, it is very likely that the next toss is going to be head. Yeah. But when you're trading, you need to have a lot of mental game. You need to wait for the setup. You need to follow the game plan and be able to actually take advantage of it by holding the position to your target or cut your losses very quick. The things that will happen after a string of losses is you trying to get that money. And when you try to get back that money, it is very unlikely that you're going to be follow the plan. So for example, let's say you lose 3 trades already today. This trade, if you are starting to become red again, will you be stopped out according to the plan? Or will you just not following your rules and trying to get back? And when you're actually gaining some, will you be able to hold it until you gain every single one of your money back? Or will you follow the game plan and just hold to the target? Or some people will be holding it, uh, cannot hold it because they want to earn that money back so badly that they will take any profit they can get. Any blue uh blue numbers on there would be like, good enough, I'm booking it. And that's what usually happens. So once you actually lose string of trade, like a string of losing trades, you usually not be able to follow your game plan. And that's why, even though yes, the game, if you do follow the game plan exactly, it will likely to come out as the next head, but you are unlikely to actually see that because you play at the game that is not with your edge. So you are most likely to have more losses after your string of losses. So either way, either you win a lot or lose a lot. And when I said a lot, I mean like 3 trades in a row, 3 trades in a row in either direction. Stop trading. M1 ทำรูป M จะเทแรงไหมคะเนี่ยพี่ดู M1 อยู่นะ แต่ว่าพี่ยังมองว่ามันเป็นแค่แบบยึกยักยึกยักเพื่อขึ้นต่อ เพราะมันเริ่มที่จะยืนเหนือ50นะเพราะฉะนั้นไม่ไม่ใช่ขึ้นไม่ใช่ลงมาไม่ใช่แบบทำตัว M แล้วเดี๋ยวมันจะลงนะ นี่มองว่ามันแค่บีบอัดเพื่อที่จะขึ้นต่อ
แต่เอาจริงนะไม่มีใครรู้หรอกว่าราคามันจะไปทางไหน สิ่งที่เรารู้คือปล่อยวาง เดี๋ยวราคามันจะชัดเจนว่ามันอยากไปทางไหน แล้วก็ follow ไป Okay, so she was asking if right now the price is consolidating. Will it actually just making this M and then break it down? Well, it's not finished forming the price pattern yet. And when I said that, yeah, it could look like this, that it forming the double top and forming this pattern where it actually breaking down, going up cannot go up, and then come down here and it's gonna go down really hard. Yes, that could happen. Or it could happen that the price is actually consolidating after the pump right here. The price is consolidating within this zone. And when the price is having a rising right here, a rising low, then we're gonna see another consolidating before the breakout that's gonna happen. Boom, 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 and breakout below above 44.50 right here. So it could do this as well. So to answer her question, will this go down or up? To be honest, I have no idea. I have no idea. The only thing I know is I'm waiting for the pattern to form. Then I will just follow what the chart tells me. And that's what's most important about being a trader. A trader is not predicting every single second what it will be. We're waiting for the pattern to form, waiting for our recognized pattern, then we just gonna follow along with it. มุมมองแบบนี้หนูจะมองได้ตอนไหนคะหนูเห็นตัว M หนู S เลยตลอดถ้าเกิดว่าเล่น M คือการเล่น Double Top ใช่ไหมถ้าเกิด W ก็คือ Double Bottom ใช่ไหมการเล่น Double Top กับ Double Bottom สิ่งที่ต้องทำเลยคือรอให้ราคา break low ของตัว M low ของไอตัว low สุดของตัว M นั่นน่ะเห็นไหมซึ่งถ้าเกิดว่ามันไม่เบรกลงมาเราเรียก M ได้ไหมเราก็เรียกไม่ได้เราแค่เห็นว่าเฮ้ยมันเจอแนวต้านแล้วมันย่อเจอแนวต้านแล้วมันย่อแค่นั้นเรารู้แค่นั้นเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะขึ้นหรือลงใช่ตรงกลางค่ะ M คือตัวกลางค่ะคือถ้าเกิดว่ามันยังไม่ทะลุโลตรงกลางมันก็ยังเป็นการยกโลขึ้นเรื่อยๆถูกไหมเพราะฉะนั้นนอกจากว่ามันทะลุโลลงมาคือทะลุไอตัวกลางของตัว M ลงมาแล้วไม่สามารถดีดขึ้นไปเหนือไฮเดิมที่มันทำดับเบิลท็อปได้ให้เราเริ่มพิจารณาว่าจุดนี้เป็นจุดที่มีโอกาสทิ้งตัวนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่เข้าแค่ว่าเอ้ยมันดูทรงมันได้แต่เราจะรอจนกว่าโครงสร้างมันจะเบรกนั่นคือเบรกลงมาต่ำกว่าโครงสร้างเดิมหรือและเบรกลงมาต่ำกว่าโครงสร้างเดิมก็คือเบรกลงมาใต้โลที่มันไม่ทำ higher low แล้วมันทำ lower low แล้วและมันไม่สามารถขึ้นไปเหนือ high เดิมได้มันก็จะเป็น lower high พอมันเป็น lower low แล้วก็ lower high มันก็มีโอกาสที่จะกลับตัวแล้วก็เป็นขาลงนั่นเองแต่ตอนนี้ดูมันขึ้นไปดิถามว่าถ้าเกิดว่าเล่นเซลล์เมื่อกี้นี้เราจะไปมีซับลอสตรงไหนหนูเพิ่งรู้เลยค่ะหนูกดเซลล์ตัวหัวมันตลอดเลยแสดงว่าหนูวัดดวงเทรดสุดๆใช่ซึ่งไม่ผิดถ้าเกิดว่าเรารู้จักแนวต้านหรือมีกลยุทธ์อะไรต่างๆนานาแต่ใช่มันคือการวัดดวงค่ะไม่ได้บอกว่ามันผิดหรืออะไรนะก็ลองไปแบ็กเทสดูลองดูว่าเราเล่นได้ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นแบบนี้แล้วเราไม่สามารถที่จะมีซับลอสที่ชัดเจนได้หรือเราไม่สามารถที่จะคุมความเสี่ยงได้เราก็ต้องพิจารณาแล้วว่า
เฮ้ยการเทรดแบบเนี้ยน่าจะไม่เวิร์กนะ เราก็อาจจะต้องเล่นสไตล์อื่น หรือมีการคุมความเสี่ยงแบบอื่น หรือมีแอดอ่า rules หรือมีข้อจำกัดอะไรมากขึ้นเพื่อที่จะกรองสัญญาณในการเข้าออเดอร์ของเรา เพราะจริงๆเนี่ยนี่จะบอกทุกคนเลยนะว่า การเทรดคือนี่ผมจะบอกเฉลยให้เลยแล้วกัน การเทรดไม่ใช่เป็นการที่ว่าเราสามารถเดาได้ทุกวินาทีนะว่ากราฟมันจะไปทางไหนเออเราไม่สามารถเก่งขนาดว่าเราจะเดาได้ทุกวินาทีว่ากราฟมันจะไปทางไหน แต่เมื่อไหร่ที่กราฟมาในสูตรของเราแพทเทิร์นของเราโซนของเราหรืออะไรก็ตามที่แบบว่าเฮ้ยเราว่าจุดนี้เป็นจุดที่ใช่ที่เราพอจะเดาทางได้และเราสามารถเดาทางแล้วมันแบบเรามี edge กับตลาดจุดนั้นแหละเราถึงเข้าออเดอร์เพราะว่าเรารู้ว่าเรามีแผนรับมือจัดการกับมันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีเทรดเดอร์คนไหนเข้ามาถามว่าเฮ้ยตอนนี้เลยนะ buy หรือ sell พี่มองเก๊เลยนะพี่มองแบบว่ารู้เลยว่าไม่ใช่เก๊พี่มองรู้เลยว่าอ๋อคนนี้เทรดไม่ถึงปีหรือเทรดมา2-3 ปีหรือเทรดแบบว่ายังไม่ได้มีแผนที่ตัวเองชัดเจนเพราะว่าไม่ว่าไม่ว่าเทรดเดอร์จะมองทางไหนมันไม่ผิดแต่ส่วนใหญ่เทรดเดอร์เขาไม่ได้ถามแผนกันเขาจะถามว่าเอ้ยตอนนี้มีแผนอะไรที่จะมองหน้า buy หรือมองหน้า sell นึกออกไหม มันเป็นแผนว่าเฮ้ยตอนเนี้ยมองหน้าไหนหน้าบายถ้าเกิดว่ามันขึ้นไปตรงเนี้ยถ้าเกิดว่ามันขึ้นไปเลยเนี้ยน่าจะทะลุขึ้นไปเลยก็เป็นการบายเบรกเอาท์หรือถ้าเกิดว่าเฮ้ยมันลงมาแล้วมันย่อมาเนี้ยเฮ้ยเล่นเซลล์ไอ้นี่ได้เล่นเซลล์เล่นเซลล์รีเทสได้หรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะมันก็จะเป็นกลยุทธ์ของแต่ละคนซึ่งก็ต้องก็ต้องเอาไปพิจารณาอีกทีนึงว่าเอ้ยเราจะเล่นตามนี้หรือเปล่านะ ก็จะเป็นประมาณนี้ที่เวลาเราเทรดเดอร์เขาดูกันว่าเอ้ยมันจะเทรดไปทางไหนเราจะรอจังหวะเข้าจังหวะออกเราจะไม่มาถึงปุ๊บสมมติเนี่ยมาถึงจะไม่ค่อยมีเห็นนะเทรดเดอร์มาถึงปุ๊บแล้วก็แบบบ้ายเลยโอ้ผมมองเนี่ยแล้วปุ๊บผมบ้ายเลยไม่ค่อยส่วนใหญ่จะบอกว่าอะไรเดี๋ยวผมรอโซนนี้นะเดี๋ยวผมรอจังหวะนี้นะตอนนี้แพทเทิร์นมันเป็นนี้เดี๋ยวผมรอมันหลุดตรงนี้นะตัวคือทุกคำของโปรเทรดเดอร์ที่นำเทรดจะเป็นคำว่ารอมันเข้าจังหวะรอมันได้จุดที่มันน่าเข้ารอจังหวะที่ว่ามันสวยแล้วว่าตรงนี้แหละใช่พอมันเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยมันก็จะเรียบง่ายเลยในการเทรดที่เฮ้ยถ้าเกิดว่ามันใช่ทางมันถูกทางเราก็เล่นไปตามนั้นแค่นั้นเลยนึกออกไหมเพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นขอบคุณครับครูใหญ่ไม่ว่าคุณจะเทรดมานานแค่ไหนหรือไม่ว่าคุณจะมีประสบการณ์แค่ไหนไม่มีทางที่คุณจะสามารถรู้ได้100%ว่ากราฟมันจะไปทางไหนแต่คุณจะรู้แนวโน้มและคาดการณ์ได้ว่าถ้าเกิดว่ามันขึ้นมันจะขึ้นประมาณนี้นะถ้าเกิดว่ามันลงต่ำกว่านี้แปลว่าผมเดาทางผิดละคือจะเป็นคำนี้เลยนะว่าเรามาเดาทางตลาดใช้คำนี้เลยเดาทาง เราไม่รู้หรอกมันจะขึ้นมันจะลงเรารู้แค่เราแค่พอเดาทางได้ว่ามันน่าจะขึ้นนะมันน่าจะลงนะแต่สุดท้ายแล้วมันจะขึ้นหรือมันจะลงไม่มีใครรู้100%ไม่งั้นขายบ้านขายรถพร้อมใส่ไปเป็นสิบหลอดแล้วไม่มีไม่มีทางว่าใครจะรู้มันจะขึ้นมันจะลงหลายคนบอกว่าเฮ้ยมันขึ้นมาเยอะแล้วเดี๋ยวมันต้องลงก็เล่นเซลล์กันเมื่อวานเนี่ยตอนนี้มันขึ้นไปเท่าไหร่แล้ว4,500แล้วถามว่ายังคิดว่ามันจะลงอยู่อีกไหมก็มีก็เนี่ยก็เซลล์กันอยู่เนี่ย
แต่คืออยากจะให้รู้ตรงนี้ว่า เราไม่รู้จริงๆนะว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลง แต่สิ่งที่เรารู้คือ เราทำตามกลยุทธ์เนี้ยเดี๋ยวเราจะได้เงิน วันเนี้ยผมไม่รู้ว่าทางมันจะไปทางไหน ถามว่าผมจะเล่นไหม ผมยังไม่ได้ให้ออร์เดอร์เลยวันเนี้ยผมให้ออร์เดอร์ไม่ได้ เพราะว่ากว่ามันจะเลือกทางนี่เหลืออีก14นาทีผมลงไลฟ์แล้ว และผมจะเทรดแค่ในช่วงเวลานี้ซึ่งนั่นหมายความว่าผมไม่มีออร์เดอร์ที่ผมจะเข้าได้เลย จุดนี้ไม่ใช่จุดที่ผมจะเข้าเนี่ยจุดเนี้ยหนึ่งไม่มีสัญญาณ2มันลงมาไม่ถึง40 3มันไม่ได้มีอะไรส่งสัญญาณอะไรบอกเลย ถึงแม้ว่าสมมุติผมเข้าที่43นะแล้วมันขึ้นไปเนี่ย 1,000 จุดอะแต่มันไม่ใช่ในกลยุทธ์ผมไงผมไม่ได้มี stop loss ที่ชัดเจนไงผมก็เข้าไม่ได้ ตอนนี้แบตก็หมดอีกแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะ go live สลับไปสลับมา เพราะวันนี้นี่สลับไปสลับมาเพราะวันนี้นี่โอ้โหทำภารกิจหลายอย่างวันนี้กราฟกวนแถมไม่มีวอลลุ่มเท่าไหร่ด้วยค่ะเหนื่อยแทนมันคือถ้าเกิดว่านี่ในคำถามของคนที่บอกว่าผมอยากเป็น full time trader จังเลยโหเจออย่างนี้นี่เหนื่อยเลยผมต้องบอกอย่างนี้ว่าจริงๆมันก็ไม่ได้เหนื่อยนะ ถ้าเกิดว่าคุณเข้ามาแล้วอย่างผมเข้ามาวันเนี้ยแล้วผมเห็นว่ามันไม่มันไม่มีโอกาสเข้าหรือจังหวะเข้าหรืออะไรที่มันดูดีว่ามันน่าจะเข้าได้อะพี่วินเปิดฟิลเตอร์ขนตาด้วยไม่รู้อ่ะฟิลเตอร์อะไรอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเอาใส่ฟิลเตอร์ออกก่อนโอเคอันนี้ยังพอได้เนอะมีฟิลเตอร์ขนตามีฟิลเตอร์หางตาได้ไหมตอนนี้ตีนกายอย่างยาวเลย โอเค อ่ะ นอกเรื่อง คือถามว่าเหนื่อยไหม ก็เราถ้าเกิดเราไม่ได้หวังว่าเราจะมาทำเงินทุกวันนะเรามาแค่เรามาทำงานที่จะเข้าออร์เดอร์ แล้ววันเนี้ยมันไม่มีอะไรที่เราสามารถที่จะเข้าออร์เดอร์ได้ เราก็แค่ไม่เข้า เรียบง่ายแค่นั้นเลย เราก็แค่ไม่เข้า ถามว่ามันเหนื่อยไหม มันจะเหนื่อย ถ้าเกิดว่าเราเข้าออร์เดอร์แล้วเรารอลุ้นอะว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงหรือมันจะไปไหน อันนั้นน่ะเหนื่อย เพราะว่าเราพยายามจะบังคับอะไรที่เราบังคับไม่ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราแบบเอ้ยตัวเนี้ยมันเข้าตามเกมไอ้ตัวเนี้ยมันไปแล้วเราปล่อยให้กราฟมันทำหน้าที่ของมันไม่ว่ามันจะขึ้นมันจะลงคือแบบเราไม่ได้มียินดียินร้ายอะไรกับมันก็ตามเกมอะก็เหมือนทอยหัวก้อยอะเราแค่รู้ว่าทอยหัวเราได้20 บาททอยก้อยเราเสีย10 บาทเราก็เล่นตามเกมจะทอยสักกี่ร้อยครั้งอะทอยสักกี่ร้อยครั้งพันครั้งเราก็ได้เงินอะ ถูกไหมแล้วถ้าเกิดว่าเราจะไม่ทอยหรือไม่อะไรก็แล้วแต่มันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้มีผลในระยะยาวอยู่ดีผลระยะยาวคือทุกเดือนเราจะได้เงินเดือนเพราะว่าเราเล่นมาเป็น100 ครั้งแค่นั้นเองคืออยากให้คิดในแนวนี้ในการเทรดอะว่าเราไม่ได้มาเพื่อที่จะทำเงินทุกวันนะนี่อยากจะมาเฉลยเลยว่าการเทรดอะเราไม่ได้มาเพื่อจะทำเงินทุกวันนะ เรามาเพื่อที่เราจะมาหา edge ในตลาดหรือความได้เปรียบในตลาดที่เรารู้ว่าอ๋อเราเล่นเกมเนี้ยทอยเหรียญหัวก้อยถ้าเกิดได้เราได้20ถ้าเกิดเสียเราเสีย10เราหาจุดนั้นเจอเราจะไม่เครียดเลยเรามาถึงเนี่ยอ่ะก็หาวันนี้หาเหรียญไม่เจออะหาเหรียญที่จะทอยหัวก้อยไม่เจออะจะเล่นไหมก็ไม่เล่นเรียบง่ายนะใครว่าเรียบง่ายพิมพ์111มาหน่อย คือไปหาว่าเอ้ยไอตัวเนี้ยมีความได้เปรียบนะที่ผมจะเล่นตรงเนี้ยแต่ถ้าเกิดว่าผมหาไม่เจอว่ามันจะได้เปรียบไหมก็ไม่ต้องเล่นเพราะว่าเราไม่ได้เงินวันนี้หรือวันนี้พรุ่งนี้สักหน่อยหลายคนเข้ามาในตลาดเนี้ยเพราะอยากหาได้วันละ100 เหรียญหรือวันละ50 เหรียญหรือวันละ1,000 บาทหรืออะไรก็ตามอ่ะส่วนใหญ่จะมีเป้านั้นผมแนะนำเลยนะอย่ามีเป้านั้น เพราะคุณไม่รู้หรอกเข้ามาคุณจะได้เงินเสียเงินหรือไม่มีออร์เดอร์แล้วคุณพยายามที่จะทำให้มันได้เงิน
ถูกปะผมแนะนำอย่างนี้ สมมติคุณอยากได้วันละ1,000 บาท1 เดือนเทรดเนี่ยมีประมาณ20 วันเทรดนะ1 เดือนเนี่ยมีประมาณ20 วันเทรดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากได้วันละ1,000 บาทแปลว่าคุณอยากได้เดือนละ20,000ถูกไหมคราวนี้ก็ต้องมาดูดิว่ากลยุทธ์ของคุณอะทำยังไงให้ได้เทรดได้เดือนละ20,000สมมุติสมมุติเลยนะคุณมีแผนเหมือนผมที่ได้อัตราวินเรทประมาณ1:2แล้วคุณอ่านั่นแปลว่าถ้าเกิดคุณเสียวันหนึ่งที่1x คุณจะได้ 2x ถ้าเกิดว่าวินเรทมัน50-50ด้วยนะนั่นแปลว่าอัตราชนะมัน50-50แต่ว่าเวลาคุณชนะคุณได้มากกว่าเสียนั่นแปลว่าถ้าเกิดว่ามัน50-50นะลองดูว่า2 วันคุณจะได้เท่าไหร่คุณจะได้ 1x ถูกไหม 1x นั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากได้20,000 บาทนั่นหมายความว่า20 วันเทรดคุณอยากได้2 วันนั้นคุณต้องได้ 2,000 บาทถูกไหมนั่นหมายความว่าคุณต้องมีการเทรดที่เสีย 2,000 ได้ 4,000 คุณถึงจะได้หักลบกันแล้ว คุณได้ใน2 วันนั้นคุณได้ 2,000 บาท นั่นไงคือเฉลยที่คุณสามารถได้วันละ1,000เก็ตไหมซึ่งมันจะเปลี่ยนมันจะไม่ใช่ความคิดของว่าเฮ้ยฉันจะมาเอาวันละ1,000 บาทแต่มันจะเป็นความคิดว่าอ๋อเฉลี่ยแล้วผมทำผมไม่รู้หรอกผมมาทำงานนี่คือ feeling ของการทำการเทรดเป็นอาชีพการเทรดเป็นอาชีพคือผมไม่รู้ผมได้เงินหรือเสียเงินผมไม่รู้ผมรู้อย่างเดียวว่าผมมาทำงานแล้วทำงานเดี๋ยวก็ต้องได้เงินตามความสามารถความสามารถไม่ได้แปลว่าคุณทำเงินวันนี้นะความสามารถหมายถึงว่าคุณรู้ลิมิตในการเทรดและเข้าเกมตามแผนและคุณรู้ว่าสุดท้ายแล้วถ้ามัน50-50เงี้ยมีวันแพ้วันชนะสุดท้ายทุกเดือนคุณมีวันชนะมากกว่าวันแพ้คุณได้เงินมากกว่าวันที่คุณเสียเงินคุณก็จบแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะไม่เคยที่จะบอกว่าโหวันนี้เดี๋ยวจะได้แน่นอนหรืออะไรอย่างงี้เลยอาจจะมีบ้างที่เป็น acting นะแต่ก็ต้องบอกตรงๆว่าผมไม่เคยคิดว่าทุกวันมาผมต้องทำเงินให้ได้ในตลาดวันนี้ตลาดมันอาจจะแย่มากอาจจะไม่เข้าทางผมเลยหรือผมอ่านตลาดไม่ออกเลยถ้าเกิดมันเป็นอย่างนั้นฝืนทำไมวันง่ายจะเข้ามาหาเราเสมอถ้าเราเล่นนานพอแล้วแบบมันจะแทบไอ้ตัวกราฟจะแทบตะโกนใส่เราเลยว่า buy เถอะตรงเนี้ยมันชัดเจนมากแล้วหรือเซลเหอะตรงเนี้ยเราเห็นมาบ่อยเกินแล้วนะคือ take order แล้วเราก็จะได้เงินส่วนใหญ่มากกว่า50-60%นึกออกไหมแต่หลายคนที่เสียเงินเป็นเพราะอะไรอยากได้เงินอยากได้วันนี้อยากได้ตอนนี้เลยอยากได้ทุกวันแล้วเป็นไงล่ะถูกไหมอยากให้คิดภาพใหญ่มากขึ้นอยากให้คิดถึงเรื่องของการเทรดแบบเรามาทำงานไม่ใช่มาได้เงินผมถามทุกคนในวันนี้เลยเวลาคุณทำงานในงานปกติของคุณคุณได้เงินเลยไหมจบวันคุณได้เงินเลยไหมส่วนใหญ่ถ้าสำหรับใครที่เป็นพนักงานเงินเดือนนะหรือคุณได้เงินตอนสิ้นเดือนเงินเดือนออกวันเงินเดือนออกอารมณ์เดียวกันแล้วถามว่าโอ้โฮแต่ถ้าเกิดว่าพอทำงานเงินเดือนแล้วยังไม่ได้เงินเลยเนี่ยในแต่ละวันทำไมคุณยังมีแรงทำงานอยู่หลายคนบอกว่าโอ้โฮผม SL เนี่ยวัน2วันไปแล้วทำไมยังมีทำไมแบบว่าทำยังไงถึงจะมีแรงมาเทรดในวันรุ่งขึ้นอ้าวก็ถ้าเกิดคุณทำไม่ครบ30วันคุณมาทำงาน2วันแล้วคุณบอกเหนื่อยแล้วคุณหยุดไปคุณควรได้เงินไหมล่ะนี่พูดในเชิงของพนักงานเงินเดือนนะเออพนักงานเงินเดือนต้องรอสิ้นเดือนค่ะถ้ารายวันได้ทุกวันวันละ300เออก็ไม่มีใครเอาหรอกวันละ300ถูกเปล่า
นอกจากแบบว่าเฮ้ยเขาจะต้องการเงินจริงๆซึ่งมันก็มีไม่กี่เคสหรอกแต่ส่วนใหญ่แล้วอะก็คือถ้าเกิดเป็นพนักงานเงินเดือนเขาก็ไม่ให้กันวันละ300หรืออะไรเขาก็ให้กันแบบเดี๋ยวสิ้นเดือนให้เดี๋ยวไอ้นี่ให้เพราะว่าคนที่เป็นหัวหน้าเขาก็ต้องไปดูงบดูอะไรจัดแจงอะไรของเขาเหมือนกันถูกเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอารมณ์เดียวกันเลยการเทรดก็เหมือนกันการเทรดเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราก็ต้องดูว่าเราจะเล่นให้รู้สถิติในทุกๆเดือนนะไม่ใช่เราพยายามที่จะทำให้ได้ทุกวันใช่ผมมาเทรดทุกวันแต่ผมเคยพูดไหมล่ะว่าเดี๋ยวผมจะมีกำไรทุกวันมาดูผมได้เลยนะเดี๋ยวผมจะมีกำไรทุกวันเอ๊ะผมบอกเลย และเอาจริงๆนะเคยลองจะทำไม่ได้นะแต่มันก็เป็นความเสี่ยงที่แบบถ้าวันไหนที่เราจะทำได้อะมันจะมีความเสี่ยงที่แบบ100%อะกำไรทุกวันแต่มีวันหนึ่งที่พอร์ตแตกเลยวันละหน่อยค่ะอย่างน้อยก็ไม่ลบมันมันจะมีวันหนึ่งที่เราไม่ได้กำไรแล้วเราจะหงุดหงิดมากถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเราจะได้กำไรทุกวันน่ะ มันจะมีวันหนึ่งที่เรารู้สึกหงุดหงิดมาก แล้วพอมันเป็นอย่างนั้นปุ๊บพอเราคุ้นชินกับว่าเราได้เงินทุกวันน่ะแล้วมีอยู่วันหนึ่งที่เราไม่ได้เงินน่ะเราจะพยายามทุกอย่างเฮ้ยทำให้มันแบบได้เงินแล้วพอเราเสี่ยงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเราก็จะเห็นมันติดลบเยอะแล้วเราจะบอกว่าเฮ้ยขอแค่แบบเทรดยังไงก็ได้ให้มันพอที่กลับมาลบไม่เยอะหรือ break even หรืออะไรก็ตามอะ แต่มันเป็นการเสี่ยงเยอะขึ้นจนสุดท้ายมันคือเสี่ยงทั้งพอร์ตแล้วมันก็พอร์ตแตกเพราะความชินกับที่เราได้เงินทุกวันแต่ไม่ได้ประเมินความเสี่ยงนั่นแหละนั่นแหละคือความอันตรายของตลาดนี้ที่ว่าเราต้องประเมินความเสี่ยงก่อนที่เราจะเทรดแบบเราเห็นว่าการเทรดมันได้เงินยังไงอย่างตอนเนี้ยใครเล่นเซลล์บอกเลยว่าน่าจะยุ่ยอยู่ นะเพราะตอนนี้มันเริ่มที่จะเป็นการ reversal breakout ตอนนี้คือมันแทบจะขึ้นไปที่ต้นวันกลายเป็นถ้าเกิดว่ามันจบวันแบบนี้นะ บอกเลยว่าวันศุกร์เนี่ยศุกร์หันษาเลยแหละ อาจจะได้เห็นราคาดีดขึ้นไป all time high break high 4,500ขึ้นไปอีกอะเพราะอะไร เพราะว่าตอนนี้มันเริ่มทำ bottoming tail เรียบร้อยหลังจากที่มันทิ้งตัวลงมาจาก 4,500เนี่ยถ้าเกิดมันจบวันตรงนี้เลยนะจบวันตรงนี้เลยนะทำ bottoming tail เรียบร้อยทำไอ้ทิ้งปลายไส้ล่างเรียบร้อยแล้วเราไปดูใน daily ได้ทิ้งปลายไส้ล่างแบบนี้เนี่ยคิดว่ามันจะลงหรอจริงๆถามจริงๆคิดว่ามันจะลงหรอเนี่ยนี่คือ time frame day เนี่ยจุดเนี้ยถ้าเกิดมันทิ้งขนาดเนี้ยแล้วมันจบวันแบบเนี้ยอยู่ที่เนี่ยประมาณสัก5040หรือแม้กระทั่ง60เนี่ยบอกเลยพรุ่งนี้ขึ้นต่อวันศุกร์นี่แหละตัวดีเลยขึ้นต่อเนี่ยไม่ลงแน่นอนใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าคิดว่าตัวเองรู้ว่าตลาดจะไปทิศทางไหนอย่าคิดว่าเราจะได้เงิน100%ให้คิดซะว่าเรามาทำงานเรามาเดาทางแต่ในการเดาทางเรามีกลยุทธ์ที่เรารู้ว่าสถิติแล้วอะเราได้มากกว่าเสียแค่นั้นเพราะไม่มีใครรู้หรอกอนาคตอะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น100%แต่สิ่งที่เรารู้คือเฮ้ยมันมีคนทำเงินได้ในตลาดนี้ใช่มันมีคนทำเงินได้ในตลาดนี้เยอะด้วยแน่นอนเลยเป็นเพราะว่าเขารู้ว่าเนเจอร์ของมนุษย์อะไม่ได้ให้เป็นแบบนี้เนเจอร์ของมนุษย์คืออยากได้100%อยากได้อะไรที่มันได้เรื่อยๆหรืออยากเห็นหาอะไรทุกวิธีทางเพื่อที่เราจะสามารถเดาทางได้100%ไม่มีทางคุณจะเก่งขึ้นในตลาดนี้จากการยอมรับความจริงมากกว่าว่าคุณไม่สามารถเดาอะไรได้
คุณยอมรับตัวนั้นได้ผมบอกเลยยังไงคุณก็ยังไงคือไม่อยู่รอดในตลาดคุณยอมรับตัวนั้นไม่ได้คุณก็จะงมเข็มไปเป็น10 ปีที่พูดเพราะว่าเป็นมาแล้วนะฮะคนที่รู้คีย์นี้เร็วจะไปเร็วคนที่รู้คีย์นี้ช้าไม่ยอมรับดื้อคิดว่ามันจะต้องเป็นในทางที่เราคิดเนี่ยบอกเลยว่าคุณจะใช้เวลางมเข็มนานพยายามหาสิ่งที่มันทุกคนบอกว่ามันไม่มีคุณไม่มีทางเดาอนาคตได้100%ไม่มีทางคุณอาจจะสามารถทำเงินได้นะแบบ80-90%เลยแต่ถ้าเกิดว่าไอ้10%ที่เหลือนั้นน่ะคือคุณพอร์ตแตกอะมันก็มีนะกลยุทธ์แบบนั้นน่ะโชว์ดีด้วยทำให้คนมือใหม่เห็นว่าโอ้โฮผมทำเงินได้ตอบสนอง need ของเขาว่าเฮ้ยผมทำเงินได้ทุกวันเลยนะแต่มันไม่ใช่ความจริงประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวจะ drama เกินหวังว่าเตือนสตินะฮะอ่าหลายๆคนนะฮะที่เตือนสติไม่ใช่อะไรเพราะว่าผมผ่านจุดนี้มาแล้วผ่านจุดที่ว่ามันต้องได้มันต้องเป็นมันต้องอะไรผมไม่อยากเสียเงินเลยไม่มีใครอยากเสียเงินหรอกครับแต่ให้รู้ไว้ว่าเวลาคุณเสียเงินในตลาดเนี้ยคุณไม่ได้เสียเงินหรอกคุณทำเหมือนคุณจ่ายเงินแบบเวลาคุณทำธุรกิจอะไรอะคุณก็ต้องมีรายจ่ายถูกไหมจ่ายเพื่อลงทุน อยากให้การเสียเงินในตลาดเนี้ยคิดเสียว่าเป็นการลงทุนคุณลงทุนในการที่คุณจะไม่ได้เสียไปมากกว่านี้เหมือนเสียเงินประกันอะผมขอเสียแค่นี้แต่อย่างน้อยผมมีประกันว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยคุณคัฟเวอร์ผมแล้วกันนึกออกไหมเฮ้ยขอบคุณครับพี่ฤทธิ์ขอบคุณสำหรับการกดไลก์นะครับนี่อาจารย์ฤทธิ์นะครับผมบอกเลยปังจัดคนดูเป็น100คนดูไม่ใช่เป็น100ดิคนดูเป็น1,000แล้วดิ เออนะฮะพี่ฤทธิ์สุดยอดมากอ่ะกลับมาที่เรื่องตรงนี้ว่ามันไม่มีใครรู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นแต่สิ่งที่เรารู้คือเราสามารถคุมเกมของเราได้เราคุมว่าเราจะเสียเงินเท่าไหร่และการเสียเงินนั้นน่ะมันอยู่ในเกมนะฮะผมไม่เคยเจอโปรเทรดเดอร์คนไหนไม่เสียเงินให้กับตลาดผมพูดอย่างนี้แล้วกันแต่เสียเงินไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่ได้สามารถดึงเงินจากตลาดได้มากกว่าเข้าใจไหม หลายคนคิดว่าเสียคือแบบไม่ดี SL โอ้ไม่ดีไม่ใช่ SL อะดีเพราะคุณคุมความเสี่ยงแล้วไงสุดยอดครับขอบคุณครับพี่เล็กนะฮะเออบอกเลยว่าเนี่ยพี่ลิศก็เป็นหนึ่งในอาจารย์ใน Wealthiness นะฮะที่เราอะมาช่วยกันสร้างมาช่วยกันโปรโมทในความจริงของการเทรด ไม่ใช่ขายฝันไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยจะทำเงินได้มหาศาลโดยที่แบบว่าความเสี่ยงไม่ต้องสนหรอกเดี๋ยวมันจะได้เงินได้เงินได้เงินอย่างเดียวไม่การเทรดอะสร้างเงินได้มหาศาลนะผมบอกเลยถ้าคุณรู้เหมือนสิ่งที่พวกเรารู้นะฮะผมบอกเลยคุณไม่มีทางหยุดเทรดไม่มีทาง100%เลยเพราะคุณรู้ว่าจะดึงเงินจากตลาดยังไงแล้วแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าผมจะสามารถดึงเงินได้ทุกวันนะมันจะมีวันเสียมันจะมีวันได้ วันเสียพยายามคุมให้เสียให้น้อยลงวันได้ก็ได้ให้สมน้ำสมเนื้อตามเกมที่คุณวางไว้ถ้าคุณทำแบบนั้นได้ผมบอกเลยว่ายังไงคุณก็สามารถอยู่รอดในตลาดนี้ได้และถ้าเกิดคุณสามารถอยู่รอดในตลาดนี้ได้คุณก็จะเทรดเรื่อยๆสม่ำเสมอและเป็นรายได้เสริมเผลอๆทำให้พอร์ตเติบโตไปเรื่อยๆมันก็จะกลายเป็นรายได้หลักของคุณนี่แหละที่บอกว่าการเทรดเป็นมืออาชีพ หรือการเทรดแบบ full time trader นะพอเกินเป็น mindset ซะยาวเลย
Okay, so I was saying that a lot of people here like to have maybe like $100 a day, every single day, or maybe I don't expect much. I just need like $50 every day just so that I can have some meal. It, that kind of thinking will really ruin your game. Will not make you get any better in trading. And the reason is because of the expectation. The expectation need to be revisited because that kind of expectation is unrealistic. Even no matter how small it is quite unrealistic because the risk is not the same. Here's the thing. You could try earning maybe like a few bucks every day, sure, but that come with the risk. When you said that, hey, I could earn like a few bucks every day, that's the reward. What is the risk? If you said that whatever you draw down it, just mark it. Whatever you draw down is that is pretty much the risk. And if let's say you drew down by like if you're doing let's say martingale strategy that you drew down for like half your portfolio, and then you have like you said that you still have like 50%, but you are martingale it, which means you exponentially increasing your risk. If you do that, more time the more time you go, the 50% would take only a few points to actually blow your account. So that's the thing about risk here, and you really need to evaluate your risk all the time so that you know what how much you risk and how much you actually gaining. And if your risk is not worth the gain, then you're very likely to actually blow your account. And it's just simple as that. It's all about evaluating risk and then if it matches your reward. And here's the thing, for a lot of day to day people who having a job, good night ค่ะปาวินค่ะเจอกันค่ะ for people who doing like a day to day job, you're not really getting paid day by day, are you? Most likely, you're getting paid by the end of the month, every single month. And I want you to think of it like that because, like, in here, you could, yes, seeing your profit and be able to taking it out every single day. But if you want to grow in this business, you have to think in terms of if you have one day loss, one day win, and you don't even know what coming up the next day, you want to think in terms of it becoming a longer terms. So maybe a week, maybe a month. I was suggesting a month because everybody used to getting paid at the end of the month. And during those times, we have like 4 weeks of trading, 20 trading days. If you lose some, you win some, lose some, win some. You won't get so frustrated and don't have the strength to coming up to trade the next day. The reason is because when you are not committed to trying to make money every day, you only need to follow the game plan that you laid out. When you have that game plan laid out, then it's quite easy to either you win, you lose. It's simply just a coin toss, and you come here like working every day. Just came here. I'm working. I saw my chances here. This is a good chance to take. Let's take it. Done. If it works out, it works out. If it doesn't, it doesn't. There's no bad day when you're losing with a net out. That's not a bad day. That's called doing your job. If you can do your job, you are likely to get paid accordingly. If you're doing a bad job, well, then you shouldn't be getting paid, right? So
that's the thing about trading as well. When you're trading, even if you hit an FL, hitting your stop losses, doesn't mean you're a bad trader. It just means that you follow your game and your game doesn't work out in that trade. But you know that if you did take 20 trading days and you did the same thing every single time, you're very likely to actually earning the differences from your gain and your losses. And that differences is your paycheck. Get what I mean? So don't try to earn money every single day because that's not how life works. You have bad day, you have good day, you have profitable day, you have your losing days. It's just the nature of the market. You cannot predict anything 100% of the time. But what you can do is to expect that you will have the differences if you play according to your game, according to the edge that you actually have been back tested. So if you have that, it's simply just playing according to the rules. And when you do it enough time, eventually you will feel nothing whether it hit your target or it will hit your losses. That's just how you become professional traders. So I hope you join our community and become one of our professional traders because that is the reality that I want you all to experience, because the financial freedom that you'll be craving for, the life freedom, the lifestyle freedom that you can actually design your own work, your own place, your everything, designing your life. Well, becoming a trader can actually give you that, but it comes with a price, and the price is to actually not going along with the nature of the humanity, where you try to gain money every single day, you try to prove yourself right, you try it basically going against all your nature. But if you can do that, you're gonna be in the top 1 to 2%. And of course, by going against the human nature, you're not gonna be able to do that 100% of the time. But you're very like you're but you're very likely to come out on top if you can do it more time than most people. So I hope that helps. And I'm thinking that I'm not having a trading on for today, so I am going to be done for today. Not going to trade anymore, and I am not going to have any signal or any trading at all today, because right now it's 11:15. I still don't see an opportunity at all to trade. And well, I came here 2 hours in. I actually done my own trading right now that I feel like, hey, I don't have any clue where to go. So I'm going to be done with trading. And thank you guys for watching. I will be seeing you guys next week on Monday, and because I'm not trading on Friday, so I'll see you all next week. Have a profitable day. Bye, guys. I forgot, I'm still living on here. Okay, wait. Stop streaming. Bye, guys.